Haino hai TR07A3327 marini khungsa auto malkhungo TR01AL0443 marini khungsa malkhung thutai rwphaima bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha auto malkhung sonaino khobwi tei khoroksa chwrai. Patimung Madhupur Godown chomani amchaio. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsalo TR07A3327 marini khungsa auto malkhungo TR01AL0443 marini khungsa malkhung thutai rwphaimani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha auto malkhung sonaino khobwi tei khoroksa chwrai. Patimung Madhupur Godown chomani amchaio. Abo hai lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Madhupur thanani police. ভাই, আমি এই আমার ফুলারে লইয়া সেরা চুল কাটাইতাম বইলা লইয়া আইতাছি, আটকা ফাট কইরা সেরা রং সাইডে এসেরা লাগাই দিছে। ওই দেখেন আমার গাড়িটার অবস্থা কি। কোনখানে এটা ঘটনাটা? এটি মধুপুর গোডাউন চমিনি। তুমি কোন রুটে গাড়ি চালাও? আমি রাস্তামাথা টু কমলাসাগর। কত, তোমার গাড়ি নাম্বারটা কত? আমার গাড়ির নাম্বারটা TR073327। কি গাড়ি লাগাইছে এটা? এটি মনে হয় ওয়াগনার না অল্টো, অল্টো মারুতি কোম্পানি। তোমার নাম কি? আমার নাম দেবাশিস দেববর্মা। Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.